Sang Prabu Janamejaya. Raris ngucap. Raris Ida Sang Prabu Janamejaya nyawis baos Ida Maharesi Srutasrawa. Titiang suksma maring Resi Inggih, Maharesi. Titiang ngaturang suksma ring anggan Sang Resi. Resi Soma Srawya. Puniki wénten okan Sang Resi sané mapesengan Resi Somasrawa. Mangkin jagi iring titiang. Ida Maharesi Somasrawa mangkin jagi ring titiang ka purin titiang. Ngénter prayang. Wali. Okan singgih Maharesi jagi aturang titiang ngénter yadnya prayascitané. Resi Srota Sena. Ajung ring karsan Nrapati. Ida Maharesi Srutasena asung lugraha ring arsan Sang Prabu Janamejaya kadi asapunika. Pemedal. Kira itu ada Bhagawan. Sang Prabu raris ngiring Resi Somasrawa. Rikala punika raris Sang Prabu Janamejaya ngiring Ida Maharesi Somasrawa ka puri. Sampun rawuh maring puri. Risampuné Ida Sang Prabu lan Ida Maharesi rauh ring puri, punapi raris? Di belakang. Raris nangun yadnya. Sampun rauh ring puri, raris Sang Prabu Janamejaya nangun yadnya. Soma srawa ngenter yadnya. Irika raris Ida Prabu, Sang Prabu ngaturin Ida Maharesi Soma Srawa ngenter yadnya. Prayascita. Nolak weci. Yadnya punika wantah mawasta prayascita pinaka panulak letu. Ngawit punika. Galang kayu. Sang Narapati. Risampun yadnya kalaksanayang, ngawit punika pakayunan Ida Sang Prabu Janamejaya ening tur galang kapadang. Sapunika katon Ida Saramaya. Inggih, pamiarsa. Asapunika sampun duré titiang, Ida Sang Saramaya. Tata krama nangun wali. Pertamina. Suksman cerita puniki wantah madaging tuntunan tata krama ritatkala nangun yadnya. Tan dados wirasa. Salat di minimarket. Sila kramaning sang nangun yadnya nénten pisan dados wirasa. Ngiring nika punduk teka. Inggih. Ngiring sila kramaning nangun yadnya puniki. Orang kopi. Prasida margiang. Mangdané prasida anggén nangun yadnya puniki margiang anggén ngajegang jagaté riki ring Bali. Inggih, titiang pinaka sepesanti Adnyana Suari ngaturang suksma ring sang madué karya sampun ngicénin titiang ngaturang ayah riki. Dumugi ja karyané bénjangan prasida mamargiang tarlaba karya. Taler sajeroning titiang ngaturang ayah riki menawi kirang langkung antuk titiang ngaturang ayah riki, titiang sareng sami nunas agung rena sinampura. Maka wasanan ngatur puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Kapinawet titiang ring Ida Dané Sukasanti Adiana Suari. Suari. Nah, titiang nyanyi, ya, titiang.